Laizing ni, September ni 5. Korin khatna, a lian 13, a neu 4 pan 13. Itna neite in angsung masak lo a, heh pakpak lo hi. Korin khatna, a lian 13, a neu 5. Hong kimasak pak le ut sing. Ka lawm Jerry nasep awnkal sun an ne dingin an sai khat ka nawhdelh mahmah uh hi. Ka tun lian uh leh ko mai-ah mi guk na lut lian hi. Hun hawmthawh ka hih manun lungsimah phun pianta. Amau pen pawlcingin nek ding an vaikhakna phual tengah mun lakhinin vaikhak uh hi. Jerry in ama zak khopin, "Hong kimasak pak le ut sing," ci hi. Ka laisai, ko hong kimasak hileh nuam lo ding. Ahi hangin hih thupiang pen ei a ding bek ngaihsun loin mite kisapna masak ding cih nakpi phawnna khat ahi hi. Lai Siangtho in itna pen lungduai migi angsung masak loin heh pakpak lo cih hong hilh hi. Lai Siangtho hilhcian Matthew Henry in zong itna cih pen ama ading sangin midangte noptuam nading, lungkim nading le hamphat nading ngaihsun zaw ci hi. Pasian na itna nam ahih leh midangte ading ngaihsutsakna ahi hi. Lungham theih ding thu tuakkha zelzel i hi hang, lungduai nading, migit zawh nadingin Pasian kiangah huhna i nget hun ding zong i ngah zelzel hi. Paunak a lian 19, a neu 11 ah, pilna in mi lungduaisak a, mi hong hehsaknate kiphawk mawhbawlna in minthanna ahi hi, ci hi. Tua in Pasian a minthangsak pen itna gamtat nam hi a, midangte in ama itna a tel theih nangin hih gamtatna nam mah zangkha lai ding hi. Pasian hong piak tha tawh hehpihna lahzawh ding hanciam den ni. Bangci namte ah kul lopi-in lunghamna tawh gamta kha na hiam? Pasian kiangah na kihei ciang na phattuam hiam? Pa aw, nangma huhna ka kisam hi. Lungham theih nang a tuamtuam ka tuah hangin nang neih itna nam tawh ka kidim nuam hi. Amen.